Di sini kita akan mencoba kualitas dari mikrofon wireless ini. Kebetulan hari ini sedang berlangsung kegiatan ekstrakurikuler karate. Di sini saya pegang seperti ini ya, belum saya selipkan ada baju yang kemudian belum saya pasang untuk peredam suaranya. Jadi bisa kalian dengar kualitas suaranya seperti ini. Tapi ini saya coba dulu, saya masukkan pada baju. Jadi cukup menarik ya. Jadi kalau kita dimasukkan pada baju, ini yang tertulis tulisan road seperti ini. Dan tidak begitu mengganggu. Ini langsung saja kita akan gunakan apakah jaraknya dari jarak jauh itu masih terdengar apa tidak. Ini belum saya pasang peredam suaranya, jadi saya akan langsung ke belakang. Kalian bisa nilai sendiri kualitas dari suara yang dia hasilkan. Oke, sekarang saya akan ke belakang. 1, 2, 3, 4. Pelan aja, nggak usah terburu-buru. Ini saya berada di sini. Saya tidak tahu apakah ini terlihat di kamera atau tidak, tapi saya sudah cukup jauh dari jarak dari kamera tersebut. Di sini saya rasa udah cukup jauh ya. Jadi kalau kalian bikin video-video prank itu kurang lebihnya bagus juga. Kalau memang ini hasil dari mikrofon wireless ini masih terdengar dari sini, jadi bisa kalian gunakan untuk video prank seperti itu dan semacamnya. Tapi karena saya jarang buat video begituan, saya lebih suka video vlog maupun yang lainnya dibanding dengan video prank. Oke, sekarang kita akan pasang suara peredam suaranya. Ini langsung saya pasang dengan keadaan on. Apakah ada nampak perubahan pada suara? Apakah ada perubahan pada suara mikrofon tersebut setelah saya pasang peredam suaranya? Jadi peredam ini biasanya dipakai agar tidak terdengar suara-suara angin ataupun suara gangguan kecil lainnya. Ini sudah saya gunakan. Sekarang saya akan mendekat kembali ke kamera untuk melihat hasil dari suara mikrofon tersebut. Oh ya, di depan kamera juga ada suara-suara anak kecil yang sedang melakukan pemanasan untuk kegiatan ekstrakurikuler karate. Jadi apakah suara mereka akan terdengar di kamera tersebut atau suara di mikrofon yang saya gunakan ini akan menghasilkan suara yang lebih jelas untuk didengarkan. Ini sekarang saya mendekat ke kamera. Baik, sekarang saya udah mendekat ke kamera. Bagaimana untuk kualitas suaranya? Apakah terdengar dengan baik? Atau bagaimana? Ini tadi sudah saya pasang peredam suaranya. Sekarang akan saya cek apakah suaranya ada perubahan ataupun tidak ketika saya pakai peredam suaranya. Kemudian apakah ketika jarak saya sampai ke belakang tadi akan mempengaruhi dari kualitas suara itu sendiri ataupun tidak? Mari kita lihat hasilnya.